Dan dinamakan bék na teuseurah bak zat itu mungkin nasi mutasil. Artinya bék na meususun. Peue atra bahan. Karena setiap sesuatu yang na, maka hanjeuet na bahan, hanjeuet han, musti na bahan. Setiap sesuatu nyang na, hanjeuet han, musti na ureuëng peujeuet. Setiap sesuatu nyang na, hanjeuet han, pat teuh jih. Setiap sesuatu nyang na, hanjeuet han, pajan na jih. Setiap sesuatu nyang na, hanjeuet han, kiban model jih. Meunyoe na nyoe nafi hana mandum, maka ujong jih payah takheun beunda nyan hana. Nyoe meunan, nyoe, bak soe dan pat. Hanjeuet labeh umum Teungku. Allah na. Meunyoe ka takheun Allah Taala na, musti meupat, meujan, meukri, dan meupotongan. Jeuet nyoe keu alasan, hanjeuet Teungku. Kembali pada pokok jih. Wujud ada dua. Ada wujud adalah bil ijad dan ana wujud jih adalah bidzat. Meunyoe na payah peuna, nyoe meunan Teungku. Sesuatu na nyang payah peuna, harôh tatanyong pajan neupeuna. Na nyang payah peuna harôh tatanyong pat teuh na. Na nyang payah peuna harôh tatanyong soe peuna. Na nyang payah peuna payah tatanyong kiban lheueh na. Nyoe, nyoe. Tetapi apakah na Allah na wujud bil ijad? Sehingga tatanyong Tuhan droeneuh na kiban. Tatanyong Tuhan droeneuh na pat. Tatanyong Tuhan droeneuh pajan. Sebenarnya nyoe kon kira-kira tatanyong nyoe hana pat tanyong karena adalah wujud lil ijad. Nyoe meudeh meunyoe wujud lil zat sama dengan itulah wahdaniyah meunoe. Meunyoe tatanyong pajan na sama dengan harôh na kira-kira soe peuna. Ka hana wahdaniyah. Tatanyong pat na sama dengan dia, tatanyong jih kira-kira musti adalah soe tukang peuna dan seterusnya. Tatanyong kiban na sama dengan meuikat dengan dari bahan peuna. Nyang meunan Allah Taala na hana meuikat ngon zameun pajan, hana meuikat ngon teumpat pat, hana meuikat ngon potongan kiban. Pakon keu jih hana meuikat? Karena wujud Allah kon wujud bil ijad. Meunyoe wujud bil ijad kon, nafi si mujid. Meunyoe wujud bil ijad kon, nafi bahan. Meunyoe wujud bil ijad kon, nafi zameun. Meunyoe wujud bil ijad kon, nafi model. Meunyoe nan itulah Allah Taala geukheun ti mukhalafah fil wujud. Ha. Jadi meunyoe meunan, nyang phon barô wahdaniyah adalah nafi kasrah. Nafi kasrah adalah bék na nyang menduakan. Menduakan adakala bahan tukang peudua, adakala ureuëng tukang peudua. Maka meunyoe nan bak Allah Taala bék na nyang kasrah, nyang dalam istilah tauhid geutanyoe dalam istilah wahdaniyah geuboh nan kam muttasil. Artinya, bék na sesuatu nyang dalam hitungan jih na sehingga barô na. Bék na ta'addud di dalam hitungan geukheun. Itu nafi kam muttasil. Nyang keudua, nafi nadhir lah. Makna nafi nadhir lah, sidroe Allah nyang ka pasti na hana payah peuna, Allah na hana bahan peuna, Allah na hana zameun pajan na, Allah na hana teumpat pajan na, na sidroe teuk nyang beuna beulagée nyan, nyoe pih hanjeuet na. Nyan geukheun nafi nadhir. Artinya, bék na sidroe teuk na nyang lagée na Allah, na nyang kon lagée na Allah. Na peue na, na keudeh nyoe. Bék na sidroe teuk na nyang lagée na nyang na pada Allah Taala. Maka geukheun teuk nyoe nafi nadhir lah. Sehingga bék pat bék na, bék na nadhir fi zatihi, bék na nadhir fi sifatihi, daripada segala sifat. Geuboh nan adalah nafi kam munfasil. Bék na ta'addud di dalam bilangan, teman. Jadi, ta'addud dalam hitungan bék na terjadi susunan. Ta'addud dalam bilangan bék na terjadi bandengan. Ha, itulah makna nyang keuneuk kali nengku-nengku. Kemudian, yang ketiga itu adalah infiradnya Allah Taala. Dengan peue infirad? Bil ijad dan infirad bit ta'sir. Yang pertama, yang keulhèe adalah infiraduhu ta'ala bil ijadi wa ta'siril am bila wasitah. Allah Taala nyang ka lagèe nyan na hana payah peuna, na hana model peuna, na hana daripada bahan na, dan kemudian takheun na Allah na zat, na sifat dan na af'al, Nyang keulhèe pula takheun wahdaniyah pada af'al, Allah Ta'ala itu adalah melakukan sesuatu bil ijad dan kemudian neupeugöt infirad bil ijad. Bak neupeujeuet sesuatu Allah Ta'ala infirad. Pakon keu jeuet infirad bak mengijad? Karena adalah infirad pada wujud. Meunyoe meunan, meunyoe hana infirad pada wujud, adak bak infirad pada ijad, sama dengan geutanyoe kon mufrad. Tanyong lé ureueng, padit droe neupeugah nyang sidroe lôn tuléh teungku. Pakon? Karena na geutanyoe kon sidroe teungku. Muphom na geutanyoe kon sidroe kan? Na A, na B, na tuleueng, na dumpeue tu. Jadi bak geutanyoe nyang sidroe na ramé-ramé. Mantong geutanyoe padit droe lôn peugah sidroe lôn tuléh. Padit droe lôn peugah ramé-ramé tajaweueb. Tajaweueb ramé-ramé keu tuléh teungku. Ya, di kiban tajaweueb nyang beutôi teungku. Ya. Meunyoe nan takheun sidroe nisbah. Ha, ada kheun ramé-ramé, itu bukan hakikat teungku. Ha. Man pakon cit tanyong lé ureueng sangon kujak sidroe teungku. Meunyoe tajaweueb ramé-ramé sulet, karena nyang leubeh muphom bak ureueng meunyoe tapeugah sidroe hana ngon. Berarti bahasa sidroe bak bahasa Aceh, kon bahasa sidroe bak bahasa tauhid teungku. Jadi meunyoe bahasa nyang dalam bahasa biasa tamé dalam bahasa tauhid, hai drem teungku. Meunyoe dalam bahasa biasa meunan muphom, dalam bahasa tauhid lagèe laén muphom teungku. Pakon lagèe laén muphom? Dekat dengan bahasa tauhid kon lagèe dekat dalam bahasa fikah. Hanjeuet jok karabat dekat, keunan nang fikah. Karabat dekat hanjeuet keu saksi teungku. Ya, leubeh gèt jok seudeukah keu soe tajok, keu karabat nyang dekat teungku. Peue makna teungku? Silsilah keunoe leubeh dekat. Hubungan kawal leubeh dekat. Dekat ngon Allah. Bèk tapike keu dekat jih keudeh. Nyoe nan, antai geukheun kalimat dekat, toe that droeneuh. Hana geubeutôh ujong, toe that droeneuh. Bèk tahu. Ngon soe toe, ngon gobnyan. Jeuet tajaweueb. Toe that droeneuh, ngon soe toe ureueng nyan, toe that gobnyan ngon Allah. Nyan laén muphom. Meunyoe saboh muphom, han cocok teungku. Pakri cit, antai ka kheun dekat dengan manusia, sesuai dengan manusia, kiban nyoe kheun, keunan qurbun dengan manusia. Antai dekat dengan Allah Taala, tapeuriksa ilèe, soe Allah, baru taikat sifeut karab. Meunyoe Allah saboh zat nyang ka tamaklum, berarti adalah qurbun harus maklum juga. Meunyoe zat meunasah nyan adalah zat nyang ka hissi, maka qurbun juga harus hissi teungku. Ah, ngon peue meuteumé teungku? Meuteumé nyoe kon adalah dengan pandangan biasa. Meuteumé dua macam nyan dengan dua macam alat. Alat biasa meuteumé hissi, alat nyang kon biasa meuteumé maknawi. Toh alat biasa teungku, mata teungku. Nyoe hissi teungku. Toh alat nyang kon biasa, até teungku. Nyoe nan, ngon mata meuteumé hissi, karena nyang ngieng hissi. Ngon até meuteumé maknawi, karena nyang ngieng maknawi teungku. Peue atra maknawi nyang ngieng, iman teungku. Ileumèe itu maknawi teungku. Na teungku. Até tangieng èk manok, peue atra deuh meunyoe tanyoe teungku. Bak ureueng nyang na mata, deungoe èk manok, peue atra deuh? Èk manok, laén peue deuh? Hana peue pih teungku. Bang ngon tangieng ngon mata iman, peue deuh? Najih. Ya, ka deuh teungku. Nyan deuh najih ngon mata ulèe ngon peue teungku? Pane deuh ngon mata ulèe najih. Meunyoe nan, meunyoe mata nyoe sagai nyang na, èk manok, èk manok, keudeh rumoh hana peue-peue teungku. Karena nyang deuh èk manok, sabe kuta kabeh. Tapi meunyoe ngon deuh semacam tu, èk manok ka gleh, najih. Mata masa hideng lah. Pakon keu jeuet deuh najih? Karena ngieng kon mata saboh teuk teungku, kon mata nyoe teungku. Ya. Keu jeuet, le geutanyoe nyang meutajô-tajô pakon, ngon mata nyoe pakèk teungku. Hana pakèk mata saboh teuk. Adak tapakèk mata saboh teuk ka deuh taeu tapeubuet cit, nyan sengaja bloe kheun. Ya. Kiban. Akalan Allah nyan meunyoe tanyoe jinoe kon deungon mata, karena Allah nyoe kon hissi. Ya. Tapi akalan Allah nyan tanyoe deungon iman. Meunyoe lam syeuruga nyan, nyan ngon peue takalon? Kiban, ha? Meunyoe lam syeuruga. Ngon peue takalon? Hissi, ngon mata, ngon Ya. Soe takalon? Allah Taala. Ya, saban sini. Soe takalon? Allah neukalon keu? Saban cit. Karena yoh hinoe Allah Taala kon hissi, lam syeuruga kon hissi. Jadi, kalon Allah Taala lam syeuruga singoh kon deungon mata. Peue nan? Kalon Allah Taala singoh lam syeuruga kon deungon mata. Hai meunyoe neupeugah Nabi deungon ainul basirah, deungon mata nangko. Tapi payah tapeugah makna, peue makna kalon. Peue makna kalon nangko? Ya, hanjeuet nangko. Hanjeuet. Hanjeuet meunan nangko. Karena nyan meutuléh, "Droeneuh nyoe innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah." Ka meunan, eh? Akan neukalon singoh uroe akhirat lam syeuruga Tuhan. Ngon peue kalon, ngon mata até, ngon mata ulèe, ngon mata ulèe peugah. Ha. Até ngon mata ulèe kalon Allah Taala peue atra, kalon nyang na nangko. Laén kalon, laén muphom. Tha. Nyang keudua nyang neupeugah nyan peue atra neupeugah lé Nabi, "Innakum satarawna rabbakum." Droeneuh nyoe akan neukalon Tuhan, nyang phon neupeugah pajan nyoe. Uroe akhirat. Nyang keudua neupeugah pat. Ka nyan nyoe. Phon nyatakan adalah watèe, nyang keudua nyatakan teumpat. Nyoe meunan kan? Pajan kalon? Pat kalon? Meunyoe kon dua pat nyan, ka habéh nangko. Meunyoe nan, hinan teumpat, teumpat kalon. Ka, zat nyang takalon? Ka nyan nangko. Na musti teumpat kalon hinan barang takalon, pajan kalon watèe nyan barô na barang, na musti? Hana. Meunyoe nan, peue atra nyang takalon? Allah. Ha, meunyoe nan, takalon di Allah Taala. Watèe takalon na teumpat? Hana nangko. Tanyoe lam syeuruga, Allah Taala kon dalam syeuruga. Ha, pat, pat. Tapi takalon tanyoe nyan takalon wajah Allah. Ka beutôi, nyoe tapeuék keunan nangko. Berarti bèk phon, bèk teugambar Allah lam syeuruga. Karena hana musti teumpat teuh kalon, barang nyang kalon pih. Ada nyang eu buleuen, u laôt geujak kan ke? Buleuen pat? Pat droe jih deh. Makanya kan, pane buleuen saja ureueng eu u laôt nangko. Buleuen di pat droe nangko. Cuma hinan teumpat kalon dan watèe kalon malam 26 taeu na peue nangko watèe nangko. Ya. Man buleuen pat hideh bak droe. Pakon keu jih hideh bak droe? Karena jih na droe. Ka, aneuk pakon takalon, meunyoe geupeugah buleuen pakri, meunoe nangko, sulet. Kadang-kadang meunoe nyang beutôi. Pakon keu jih sulet? Karena jih na potongan. Antara buleuen abéh ngon buleuen muda ka laén, nyoe semacam meunoe, semacam meunoe kan. Jih meunyoe kon dapat sulet, buleuen ka abéh kiban meunoe buleuen ka abéh, sulet nyang beutôi meunoe nangko. Ha, jadi pakon keu jih meunyoe hana teukeudi potongan sulet, karena barang-barang nyang teuneuk barang na ngon potongan. Allah na model, meunyoe geuteukeudi sulet cit nangko. Ya kan? Na neueu Tuhan, na kiban hana doa. Berarti hana neueu, nyan nyang beutôi nangko. Hana nangko. Ha, pakon? Karena tukri kon kalon nangko. Kalon kon tukri, tukri kon kalon nangko. Meunyoe kalon, kalon, ra'a. Meunyoe tukri, adraka. Kon nangko. Meunyoe Quran pun peugah. La tudriku ke? Hana boleh la tubsiru. La tudrikuhul absar. Neungieng na doa han. Neungieng na teupat tan nangko. Hai, di mana kalon ni? Jadi syeuruga singoh ngon akhirat teumpat kalon ngon watèe kalon sagai. Allah. Yôh kalon peugöt sapeue na teumpat Tuhan? Hana, enteuk lam syeuruga singoh. Hanya mukminah, mukminah baru kheun. Hana teumpat cit. Jinoe teutangieng Tuhan, ngon peue atra nyang leumah. Nyang leumah kon Allah nangko. Leumah keubesaran Allah kan? Sehingga lé ureueng nyang ka syiek-syiek kheun nyan Tuhan na teuturi. Nyan Tuhan kon benda nyan nangko. Itulah kebesaran, inilah keagungan, inilah keahlian, inilah keilmuan Allah Taala nangko. Kheun. Singoh pakri, cuma beda singoh hideh adalah leubeh lazat kalon kon nyan. Ha, leubeh lazat. Ngieng barang hana meukri. Deungoe barang hana ikeue ateueh, anté ka hana mangat. Patéh lakai deungoe. Nyang patéh lakai anté ka taeu mangat, anté hana taeu. Nyoe deungoe meunan. Nyoe deungoe. Taduek di binéh ureueng meulah meukon hinan geutanyoe teungku. Dan teubiet pun takheun. Ban teubiet di binéh ureueng meulah pun takheun. Baru mangat mata tanyoe nan teungku. Nyoe. Taduek bak teumpat pesta tamtung-tamtung, dan teubiet pun takheun. Baru mangat punyueng tanyoe nan. Dan lé teungku mangat. Ya. Anté ka gadôh nikmat laén lom tem teuma neubuka nikmat Allah, puaslah. Itulah makna itu. Bèk musti beuteuduek dikeue hinan baru mangat. Nyan jan teuh hana lé baru mangat ko. Jadi, takalon Allah dunia, walaupun Allah kalon syurga, kon diri Allah nyang kalon. Hanjeuet karena hana diri. Ya. Meunyoe na ureuëng peugah, "Ilôn lôn kalon kira-kira meunoe model Tuhan," sulet. Atau taulang atra meunoe di. Hana neutuoh lagi Allah Taala droeneuh. Na, na. Neutukri hana. Na, na. Neutupat hana. Itulah tanda ka beutôi. Pakon beutôi lagée na peugah meunoe Teungku. Ureuëng nyang hana teumpat, enteuk tanyong pat rumoh nyan, hana hinoe Teungku. Nyan beutôi ureuëng gampông nyan Teungku. Meunyoe neupeungeut ureuëng hana gampông nyan pat rumoh, Teungku jak ju keudeh, Teungku, Teungku, nyan neupeungeut Teungku. Karena nyan hana hinoe pun peugah Teungku, peuhek nyoe tang. Tapi meunyoe kalon Nabi peugah dengan ru'yah nyan, bila kaifiatin nyan jih. Nya. Jadi, hana kon geukalon wujud zat Allah. Hanjeuet, hanjeuet wujud. Kalon na, hana. Kan sabab jih atra nyang mawujud, meunyoe geubuka hijab kan dikalon. Meunyoe atra nyang mawujud, enteuk geubuka adalah deuh, peue atra deuh? Peue atra deuh? Itu diri wujudnya. Nyan keuh. Diri mawujudnya. Beutôi, peue atra nyang mawujud bak Allah Taala. Hana kaifiat nyang mawujud kah? Nyang deuh hana meuki. Seukira na kaifiat, maka deuh harôh nyang meuki. Beutôi Teungku. Ya Teungku, aja kan Teungku. Nyang pakai nyan dali pakai kong Teungku. Ya. Jadi Abu, sebenarnya takalon Allah Taala, peue takalon ataupun memang tarasakan? Peue nan? Allah Taala. Na kalon. Lalu baru tarasa. Kan? Na takalon lalu baru tarasa. Satu. Na takalon baru terbentuk. Dua. Ha, maka itanyoe rasa na bentuk. Pakon keu hana bentuk? Karena memang barang takalon barang hana bentuk. Pane mustahil ni. Pane mustahil. Na, na, tapi hana tu. Kan? Peue atra nyang hana? Geutanyoe beutapike lé, Allah na, ka beutôi. Meunyoe geupeugah hana kalon Tuhan, nyoe nyang sulet. Pakon? Karena Tuhan na. Meunyoe geupeugah na potongan, nyoe sulet, karena potongan hana. Nyang beutôi pakri, na kalon hana potongan, nyang beutôi. Pakon? Karena Allah na, hana potongan bak Allah. Na kalon hana teumpat, nyang beutôi, karena Allah na, teumpat hana bak Allah Teungku. Nyang beutôi Teungku. Man meunyoe bak kon Allah pakri, asai pinah Allah sidroe laén balek mandum Teungku. Ya, na neueu na kiban hom dan hana neueu Teungku. Na neukalon na, patôh hana lôn teupat dan na hana teumé. Tapi meunyoe bak Allah na neueu na kiban hana lôn tuoh. Pakon hana lôn tuoh? Karena memang hana model. Ha, na teumpat hana, pakon? Karena hana teumpat. Itulah nyang makna jih Allah hana ubah kon hadih Teungku. Wujud Allah hana meutuka antara uroe nyoe ngon teungoh. Allah wujud alam adam. Allah wujud alam ka neuijad. Bék yoh gohlom neupeudeuh alam lé Allah Taala sama dengan tayakin Allah hana teumpat, hana potongan, hana, hana. Lheueh neupeugah alam meubalek teuk nyoe sulet Teungku. Hai tem keu kamoe tuka, ka kali kadim baru. Awai tajak-jak lam reu'uh. Bah lheueh tameurumoh, ban tameugampông, ka na rumoh Teungku. Awai hana sapat na piôh, bah lheueh neupeugah alam ka di ateueh langét Teungku. Hai tem Teungku. Nyoe. Peue nan? Meunyoe bak ureuëng nyang ka deuh baru, meunyoe ureuëng nyang ka deuh geukalon ka geurasa. Meunyoe ureuëng hana geukalon hana geurasa. Hai. Itanyoe karena ka tatamong lam teumpat dingin tarasa leupie. Meunyoe hana tatamong lam teumpat dingin hana tarasa leupie, geupeugah lé ureuëng jeuet tarasa geulam, walaupun taakui adalah leupie nyan na. Kon meunan, antée hana teurasa lé geutanyoe, kon meununjukkan hana, tapi nyang kana hana tuan tapajoh japli, kon gadôh keureung bak japli. Hantom pajoh japli Teungku, jeuet takheun hana keureung japli. Meulipon jeuet donya cit keureung japli, ndang ngon singoh, ha? Cuma pajan takui keu, oh, nyoe bit keureung. Jadi, soe nyang ka neubuka nyoe kheun tajalli keunan Teungku. Soe nyang ka neubuka lé Allah Taala, maka teurasalah soe Allah geurasa. Ubena Allah geurasa, di na carông Allah geurasa. Di jih nyang ka teuntée lé tarasa na, kon tarasa kiban barang na. Tarasa carông, kon ék taeu kiban model carông Tuhan. Nyan nyang tarasa. Tarasa Teungku, peue tarasa. Kon meunan. Nyan nyoe, meunyoe takheun mantong wujud diri sama dengan nyoe keu ka jiduek bak geutanyoe Teungku. Oh, kon meunan Teungku, laén wahdaniyah, laén ahadiyah. Nyan dan Teungku tanyong nyan keu ka wahdaniyah. Meunyoe ka wahdaniyah ka na alam, meunyoe ahadiyah nyan gohlom na alam Teungku. Kan ka lé nyan, meunyoe ahadiyah Allah na alam hana. Meunyoe ka lheueh neupeugah alam wahdaniyah, Allah nyang na, laén adak na peue kira? Ha, nyan ada nyoe tu. Ka meunan Teungku, hanjeuet. Nyoe jinoe hana lé ahadiyah. Meunyoe jinoe harôh wahadiyah. Pakon jih na, geutanyoe ka na. Bèk tadeungoe peue laén, geutanyoe kan ka na. Hana geutanyoe nyan baru ahadiyah. Meunyoe ka na geutanyoe, harôh wahdaniyah Teungku. Peue beda Teungku? Ahadiyah Allah nyang na, alam adam. Wahdaniyah adak ka na pih laén nyang na kira. Pakon? Karena Allah nyang wujud di zat, sedangkan alam wujud bil ijad. Ha, nyan ban. Peue nan? Na peugah meunan? Dalam keadaan ahadiyah, Teungku kan? Ya, nyan kira mana ni? Ya. Itulah, taneuk pisah hanjeuet istilah sagai. Memandang kepada droe barang ahadiyah, memandang kepada barang nyang ka neupeujeuet laén sisi tinjauan Teungku. Ha. Itulah istilah wahidiyah ngon wahadiyah itu bariha itu beda. Yang penting wahidun ngon ahadun sagai pokok. Ha. Nyoe kadang-kadang ka terlalu jaroh, tajiôh tapeugah, Teungku ka neuwoe sidroe. Kadang ka terlalu jiôh menyimpang tapeugah. Kiban? Abu cok kesimpulan tentang kalon tanyoe dalam syurga gitu. Lagèe bunoe lagèe peugah awai bunoe. Ya, kan. Saban jih lagèe peugah Teungku kan. Rasulullah neuundang keudéh lé Allah Taala keupeue? Linuriyahu kan? Peue linuriyahu tu? Neuneuk peuleumah kan? Ha, neuneuk peuleumah. Allah Droeneuh. Kiban yôh gohlom na sapeue pih. Yôh gohlom na alam. Teuma peue na linuriyahu neuneuk peuleumah. Meunyoe neuneuk peuleumah sama dengan peue nyang neuneuk peuleumah lé Allah Taala Teungku. Min ayatihi kan na. Lôn ka hana undang, tajak keunoe lôn meurumpok lôn ngon droe keuh. Ka hana nan. Keupeue taisi bak peue laén ka lagèe tulisan Teungku. Asra bi abdihi linuriyahu. Linuriyahu kon lagèe geutanyoe teubiet bak teumpat taneuk meututoe hinan nyang na sinyal ka. Tanyong sagai Teungku, ureueng tapeudroe. Di gampông droe, tapakon tasé keunan, hinan nyang na sinyal Teungku. Bèk dari ureueng tapeugah haba pi binéh tanyoe Teungku. Nah, nah, nah. Jadi, Rasulullah watèe Isra Mi'raj nyan geurasakan. Ya, rasa. Cuma watèe tatanyong rasa nyan, pane na jeuet tapeugah. Rasa meu'oh. Rasa na, kiban rasa na teungoh peugah. Ya. Rasa keueung, pane teungoh peugah. Hana teungoh peugah Teungku, meunyoe peureulèe pajoh. Ya. Jadi, Abu, baik lam donya ataupun dalam syurga, singoh berarti tanyoe kalon Allah Taala dengan rasakan, dengan rasakan. Ya, itulah nyang kheun tarasa nikmat Allah, rasa tajalli kan. Nyang bahasa nyang ka kitab tajalli, tajalli nyang rasa Teungku. Teuma tarasa nyan meunurot Teungku. Meunurot Teungku. Geutanyoe duek nan ka masen, di ureueng laén tamah laju teuk Teungku. Ha, nyan meunurot Teungku. Kiban makna jih? Meunurot jroh babah, meunurot hana jroh babah. Meunyoe lam geutanyoe nyoe meunurot dekat kan? Meunurot dekat ngon gét ngon Allah Taala Teungku. Dekat that ibadat ngon Allah dan gét that, perasaan leubeh puas. Nyan nan puas ngon hana puas nyoe kon karena memang beda Allah. Kon memang beda Allah Teungku. Pakri cit karena meulapéh, brat leupie hana meunurot bajée dasok. Hana geuleupie, lhée lapéh sisok jah, itu nyoe pakon leupie bajée roh Teungku. Jadi sedangkan udara jih saban tamong sapat taduek Teungku. Allah nyang satu, pakon bak ladôm gét that meurah, gleh that ibadat jih. Gét that peungeuh kan? Karena hana keutôi. Ya. Ha, jadi kemudian adalah yang ketiga daripada harus ahadiyah itu, infiradnya Allah Taala dengan ijad. Makna adalah neupeujeuet lé Allah Taala, na meujampu ngon peulaén? Hana. Pakon keu jeuet infirad Allah bil ijad? Karena adalah memang ahad Allah pada wujud droeneuh. Bak wujud Allah ahad, maka entah neuijad peulaén harus juga infirad bil ijad. Ha. Karena bak Allah Taala hana ta'addud bunoe bak zat. Dan juga infirad bit tadbir. Makna infirad dengan ijad dan dengan tadbir nyang am. Neupeujeuet hana sapeue na alat laén, neupeujeuet hana soe bantu laén, kemudian neuatô hana kira-kira bak ureueng laén. Ha, nyan ka rab kon Teungku. Hana atô na ureueng laén, mé ujeuen malaikat nyoe, mé wahyu malaikat jéh. Nyan kon tukang atô kheun. Nyan kon beureukat gulam kheun ureueng Aceh, ureueng gulam beureukat lé ikat lé gob Teungku. Ya. Ha, nyan asie ya. Droe keu nyoe peubuet, nyoe droe peubuet, nyan tukang atô kheun. Jadi tadbir nyoe keudeh nyang atô, keu ureueng nyoe dunoe kamé, keu ureueng nyoe dunoe kamé. Meunyoe nyang keupun duek nan, nyan droe urusan mé. Na jampu? Hana. Na meupakat Tuhan? Nyan hana Teungku. Ya. Jadi inilah makna jih, ahad Allah di dalam adalah ijad dan ahad Allah dalam tadbir, tadbir am. Makna tadbir am bila wasitah wala mu'alajah. Sama dengan jih hana payah pakai ureueng laén dan hana payah pakai alat laén Teungku. Hana payah meucék ilée dengan kala nyan meunoe, lheueh nyan lagée nyoe, semua jih hana payah pakai. Meunyoe meunan, anti ujong fala mu'assira siwahu ta'ala fi asrin ma umuman. Maka hana nyang mu'assir selainnya Allah Taala pada bekas apa saja. Hana sapeue pih nyang na mu'assir, hanya nyang meubri asar adalah Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, laén daripada Allah han ék jibri taksir. Pakon Teungku? Nyang kon Allah han ék na asar, pakon? Peuputôh, peututong, peukeunyang, peuleupie, han ék mandum Teungku. Ha, keumbali bak urang, bak phon that idéh Teungku. Karena adalah nyang na Allah. Selain daripada Allah itu hana. Ha, nyan atra-atra Teungku bunoe ladeh. Allah nyang na, laén nibak Allah hana Teungku. Nyan pat ngieng. Droe barang. Droe barang Allah wajibil wujud, alam adalah adam, adam ahad. Kemudian jinoe alam kana. Na alam jinoe pakri, al-akwan jinoe kana. Tapi akwan nyang kana jinoe pakri, sabitatun bi isbatih. Na ngon payah peuna. Meunyoe na ngon payah peuna sama dengan keu na asli. Peue cit na i'tibari. Kiban na i'tibari, gadôh hana troh na. Gadôh na troh hana. Nyang asli geutanyoe kon nama na, teutapi geubri nama na kareuna bak geutanyoe sigoe sét iminah hana. Nyoe nan geutanyoe geukheun dalam kitab bayang-bayang. Beubayang geutanyoe Teungku. Ha. Anta takoh bak kayée, reubah bak kayée ateueh rumoh gob, nyan geukheun na asar. Tipéh beubayang bak kayée reubah keunong rumoh gob, asai peue pih, ya, ya. Hakon. Nyoe keunong di rumoh abi ni keunoe. Nyoe payah bayeue. Man sira ipeue keudeh kheun, nyoe neubayeue, pakon beubayang keunong bak lôn Teungku. Meunyoe bayeue ngon peue neubayeue Teungku? Ka lagée haba bunoe, payah bayeue ngon péng kring, ngon syuting mantong cok-cok Teungku kan. Tanyong meunan Teungku, pakon hana ibri bekas. Karena di jih hana, hana zat. Beubayang geukira, nyan nyang meurumpok lam kitab. Peunan, donya nyoe beubayang Tuhan geukheun. Sabab tapike na rayeuk enteuk. Sama jih hana asar nangko. Karena nyang na taksir adalah bak nyang na ain. Sedangkan bak